mara efoyini leya mehe leyi nda swi endlise ku yini mara ku suka sitani mpundzu a ti ngheni tiko mara ho ni famba ni ta swi lunghisa kokwana le kasi mara foyini leyi njhani hi ku i khala ni yi layitile a yi layiti a yi foyineriwa ku humeleli nchumu kahle ndhawu leyi ni fanekele landza khangela a ni lunghisela yo foyini leyi because a ku ngheni tikholo ndhawu leyi hayi i ri ni ta landza khangela ni twa ku humelela yini hi yona emisa lowu wa pfuna kahle loko no ze ni hlangana na khangela leswaku problem ya mina yi solvekile because foyini a yi foyineriwa ku humelela nchumu ni pfuka ni yi layita kusukela nampundzu mara Emfo yima kwalani mfana wena leto ndakubusanyana swin'wanyana kahle ni kombela yima kwalani avuxeni a swa swi lava ni ku vutisa a swa swi lava u nxeweta ni ta ku vusa swin'wanyana ni vutiseni jahile nyana ni endla mali u endla mali hi ndlela njhani ni mali ku vutisa ka mzinana ka swo yini na okay ni vutiseni mhaka kona he vapfana wa n'wi tiva khangela ni lavana ni misa n'wanyana va ri khangela lowu lunghisa tifoyi khangela ni n'wi tivi u nga ni endli bari nandzu wa sweswi u nga ni byeli ku khangela a wu n'wi tivi nkarhi u n'wi tiva a ni tshama hlangana ni munhu n'wi vutisa ku khangela a nga n'wi tiva ku a nga n'wi tivi vanhu hinkwavo va ni hlanganaka na vo khangela va n'wi tiva fuck no ka ni nga n'wi tivi khangela wa n'wena a vulavurisi sweswo nandzu wa switwa no ka ni nga n'wi tivi ti byela njhani ku ri nga n'wi tivi khangela kahle u ni tolovele mfana loyi ni ta n'wi kuma kahle khala munhu u twa torha mani mara ku na mati la kusuhana nyana ku ve mpfula ya hakuna so Hey, kamu isa main. Efo, kasi tsutsuma yini na? Ni be muisa n'wanya. I mani muisa ko? U vona ku serva vanhu ti-short ne? Ni swi rhandza ngopfu. Ku be mani muisa ko? Ni bile ehala. Ta yini ne? A hi fambeni na ku solvela yena. A nga ku rahi. A hi fambeni na ku solvela yena mfana wa mina. A hi fambi. Emuli. Bela yini gwambe? Ni ro bela yini gwambe man? Ani bi vapfana va hleketa va nga ri va nga bame vapfana lava va nge ni toloveli kahle do di na discipline